Sabarik-barik musibah kawa pak, alun sabarik musibah kerambil. Kok sampai badan jadi mumbang, Allah tentu jadi kerambil. Alun leh, nyobai ditupai jatuh ketek badan. Sampai badan jadi kerambil, malang nasib kerambil ko biar mudo biar masak. Nyo ambil de orang nyo jatuhan saya ke bawah. Tak pernah nyo loro jo tali. Kok tibo di tanah kareh tak kulibak kulik nan taba tibo di luluak gaca tabanam badan ke bawah. Lai nyo keluar di orang dari luluak gaca tu, lai pinyo sulo jo basi runciang. Tinggal tampuruang seleh. Di bawah badan ke teh rumah, kok lai ka disimpan dalam mari, tapi nak dapat serempang padi batuang dibalah keparaku, nak dapat berkanda hati kanda Allah nambalaku. Di bawah badan ke dapur dilakak